إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, уггар хьалха вай декхар АллахӀ Делах кхерар ду шуна. Боккъала а оцу АллахӀна хастам бан беза шуна вай. ВаллахӀи, оцу АллахӀа вайна дукха диканаш дина шуна. Оцу АллахӀ Дала вайна дина долуш долчу диканех уггаре а доккха дика хӀокху батта чохь вай нисдина шуна Цо. ХӀокху батта чохь вайга марханаш кхабуьйтуш ву шуна и АллахӀ Дела вайна могушалла елла, вайн ницкъ белла. ХӀокху батта чохь Шена Ӏибадаташ дойтуьйтуш ву шуна и АллахӀ Дела вайга. Таравихьаш дарца, тахӀаджудаш дарца, витраш дарца. Амма бакъ ду, лераме вежарий, лераме бусалба нах, герга ду-кх вайна тӀевеана хьаша дӀаваха. Ши де, кхо де бен хан яц-кх цуьнан кхин, дӀавоьдуш ву-кх иза. ДӀабоьдуш бу-кх хӀара бутт, шахӀру Рамадан, тӀаьхьара рузба ду-кх хӀара хӀокху батта чохь. فمن كان منكم محسنا فيه فليحمد الله. ХӀокху батта чохь ша хила ма-веззара дика Делан лай хилла чекхваьлларг, цо Далла хастам бан беза-кх. الحمد لله على ذلك. Цу тӀехь Далла хастаме хила веза иза. ХӀунда кху батта чохь ша Дала кхоьллина вуй ца хууш, ша Далла муьтӀахь хила везий ца хууш, ша Делах кхера везий ца хууш хийла нах бу шуна, хьекъал доцуш, телхина. Оцу нахах хьа а къастийна, хьекъал делла, кхетам белла: «Со АллахӀан лай ву-кх, суна АллахӀа шена Ӏибадат дар тӀедиллина-кх», аьлла, хьайн Далла Ӏибадат деш хьо дӀахӀоттарна кху батта чохь къаьсттина, хьайн Далла хастам беш хилалахь. Иштта кхаъ бу хьуна, лераме бусалба нах, кхаъ бу шуна, بعظيم الثواب, йоккха ял ю шуна хӀокху беттан сий динчун. Иштта, лераме бусалба нах, боккъала а оцу Далла еш йолчу Ӏамалшкахь совдийла деза-кх вай, къаьсттина хӀокху сийлахь болчу батта чохь. ومن كان مسيئا فيه فليتب. Тахана хӀара бутт тӀебеачий самавала дагахь воцуш волу стаг, хӀара бутт тӀебеачий цуьнан хьурмат хӀун ду ца хууш волу стаг, валлахӀи, декхар ма ду цунна, فليتب, дохковалар декхар ма ду цунна, АллахӀ Деле верзар декхар ма ду цунна. فإن الله يتوب, валлахӀи, АллахӀ гечдеш ма ву, АллахӀ тоба къобалдеш ма ву, على من تاب, дохковаьлла вирзинчун, АллахӀ геч ца деш цхьа къа ма дац дохковаьлла вирзинчун. وليحسن الختام. Ши де, кхо де бен хан йисина йоццушехь, хӀинццалц дуьйна дохковаьлла тоба дахь, ма хаза чекхбер бу цунна хӀара бутт. ХӀунда? فإن الأعمال بالخواتيم. Ӏамалш тӀаьххьара еш йолу Ӏамалш ю шуна Далла гергахь лоруш ерш. Цхьаволу стаг мархи бутт тӀебеача юьхьа дӀаволало, амма эхарехь кӀадо йо цо. Цундела боккъала а ша хила ма-веззара хӀокху батта чохь ца хиллачун декхар ду шуна хӀинццалц дуьйна дохковаьлла тоба а дина, баккха ма-беззара хӀара бутт чекхбалийтар, АллахӀна муьтӀахь а волуш, АллахӀах кхоьруш а волуш. فأيها المسلمون، داوموا على الأعمال الصالحة. ХӀара мархи бутт Дала вайна тӀе а баийтина, хӀокху мархи батта чохь вай Ӏибадаташкахь совдийлар, цуьнан цхьа хьикмат ду шуна. Цуьнан хьикмат хӀун ду? КхидӀа тӀейогӀучу ханна а хьо марзвелларг дӀахьур ду хьан дегӀо, хьан нафсо. ХӀунда мархи батта чохь Далла Ӏибадат дан марзвелла хьо, Делан дукха хьехо марзвелла хьо. Цундела мархи бутт дӀабаьлчи, вай декхар ду шуна и АллахӀ Делан дукха хьехор. فمن كان محافظا على الصلوات الخمس. ХӀара мархи бутт тӀебеача, пхиъ перз ламаз مع الجماعة, жамаӀатехь хӀотто гӀиртинарг дукха ву. داوم على ذلك. И мархи бутт дӀабаьлчи, кхидӀа жамаӀатехь хӀотто хьажа веза иза хӀора а вайх. واعلم أن رب الشهور واحد. Тахана оцу мархи баттахь волуш волу АллахӀ Дела Кхечу беттанаш чохь ву шуна вайна. Кхечу беттанаш чохь вай висво веш вац шуна иза. واحذر من تضييع الصلوات. Вай лардала деза шуна ламазаш дитарх, мархий бутт дӀабаьлча, ламазаш дитарх лардала деза шуна вай. Нагахь санна вай мархий баттахь бен ламаз деш доцуш, вай рузбан денахь бен ламаз деш доцуш, хьал тӀехӀоьттича, вай муьлхачу аят кӀел догӀу хаьий шуна, хьалеме бусалба нах? АллахӀ Дала боху шуна: «خلف من بعدهم خلف». Цхьа нах хир бу-кх кхуно тӀехь. Уьш муха хир бу уьш? «أضاعوا الصلاة». Ламаз болх байбина лелаш хир бу уьш. Ламаз деш дуьтуш хир бу уьш. «واتبعوا الشهوات». Шайн дегӀан марзонашна тӀаьхьабевлла хир бу уьш. «فسوف يلقون غيا». ГӀаййа олуш йолу жоьжахати чу бухкур ма бу ша и нах, боху Дала. Дала лардойла вай. Ламаз болх байбарх Дала лардойла вай. Мархий бутт дӀабаларх ламаз вай дита ца деза шуна. Мархий бутт дӀабаларх вай Ӏибадаташ дита ца деза шуна. «ويا من كان مداوما على قراءة القرآن». Къуръан доьшуш марзвелларг мархий бутт чохь, иштта и мархий бутт дӀабахча, и Ӏадат дита ца деза шуна, хьалеме бусалба нах. Валлахьи, Къуръан дитар, Къуръан букъ тоьхна, денахь цкъа хьажа тӀе хьажар доцуш, денахь цкъа дешна аят дешар доцуш, Къуръанан букъ тохар даккхийчех къа ду шуна. Кхана догӀун долчу къематденахь пайхамар: «وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا». Боккъала а шен къомо, шен наха хӀара Къуръан тесна дитар-кх бохуш болчу оцу тобанна кӀел дахарх лардала деза вай. Къуръан тесна дита ца деза вай мархий бутт дӀабаьллера аьлла. Мархий бутт дӀабаларх оцу Къуръан тӀедеза деза шуна вай, Делан калам ду шуна иза. Хьалеме бусалба нах, къиямул-лайл, вай буьйсанашкахь деш долу тахӀажжуд ламазаш, таравихь ламазаш, уьш муьлххачу хенахь, мархий бутт дӀабаьлча, оцу тӀехь вай марздаларца, и марзделла долуш долу и Ӏадат мархий бутт дӀабаьлча юха дӀатаса ца деза шуна вай. Маьждигехь а и ца дахь, буьйсанна хьайн хӀусамехь, витр цхьа ракаӀат бен дацахь, буьйса денъеш долу ламаз тӀехь латта деза шуна вай. Вай цу тӀехь латтийта баийтина бу шуна хӀара мархий бутт, вай марздан баийтина бу шуна хӀара мархий бутт. Дала боху Къуръан чохь: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». Нах бу боху, буьйсанна шаьш пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа а бийше, эрна къамелаш а ца деш, шайн дегӀмаш ца доӀуьйтуш хуьлу уьш. Юха сатосу хан тӀекхачале, буьйса кхоалгӀа декъе екъаелча, кхоалгӀа декъа чохь, «تتجافى جنوبهم». Шайн жунуб, шайн агӀонаш оцу меттах хьакъестайо цара. Оццул чӀогӀа безаш болу и мотт шен дегӀ хьакъастадо цо. «يدعون ربهم». Шайн Деле доьхуш, доӀа деш хьалагӀуьтту уьш. «خوفا», кхоьруш болуш, Далла Ӏеса хилар доцуш шайгахь. «وطمعا», ялсаманенга сатуьйсуш болуш. «ومما رزقناهم ينفقون». Ша шайна деллачух ахча ло шуна цара, сагӀа ло шуна цара, закат ло шуна цара, бохуш Дала буьйцуш бу Шен дика хила болуш болу лайш. Оцу АллахӀ Делан дика хила болуш болчу лайш юкъахь ваьш хилийта, церан могӀарехь хилийта къахьега деза шуна вай. Вай агӀонаш меттанах къестош. Тахана муха къестабо вай, мархий баттахь дӀа а ца дуьйшу-кх вай. Масала, хийла, машааллахӀ, вежарий бу-кх вай, ерриг буьйсанаш денъеш хьаоьхуш. Ма доккха ниӀмат ду иза. Иштта кхидӀа мархий бутт дӀабаьлча, ницкъ ма кхоччу, цхьа ракаӀат дина, АллахӀан сужуд деш, витр деш, буьйса денъеш хила деза вай. Лераме бусалба нах, يا من اعتدت الصيام في رمضان، يا من تعودت الصيام في رمضان، استمر عليه، فإن الصيام شرع في العام كله. Мархий бутт буьззина кхобуш волуш волу къонах, и мархий бутт дӀабаьлча, марха кхаба АллахӀ Дала вайна закон дина шуна. КхидӀа долуш долу дерриг денош ахь ца кхабарх, оцу шер чохь юха мархий бутт тӀекхаччалц, и мархий бутт дӀа ма баьллинехь бохуш болчу шаввал бутт чохь, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان ثم أتبعه». Мархий бутт кхаба а кхаьбна, цул тӀаьхьа бохуш болу мархий шаввал бутт, шаввал бутт. «ثم أتبعه ستا من شوال», шаввал беттах ялх де марха кхаьбнарг мила валахь шух, «كان كصيام الدهر». Ерриг заман чохь марха кхаьбча санна ву шуна и стаг, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дерриг дуьззина шер чохь, «فصم هذه الستة», и ялх марха дита ца деза вай. Иштта муджмаӀа хила иза, я мутафаррикъа хила иза, я тӀет-тӀет кхобийла вай и ялх марха, ялх марха оцу шаввал беттах. Я юьххьехь кхобийла вай, я эхарехь кхобийла, я юккъехь кхобийла, я цхьацца кхобуш кхобийла вай, амма оцу беттах ялх марха кхабар чӀогӀа сийлахь Ӏамал ю шуна. Цул тӀаьхьа иштта хӀора баттахь, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа бутт юккъе бахча бусалба динан беттанашкахь марханаш кхабар сийлахь Ӏамал ю шуна. Иштта оршот денахь, еарин денахь марха кхабар сийлахь Ӏамал ю шуна. Мухьаррам бутт тӀебеача, оцу баттахь марханаш совдахар сийлахь Ӏамал ю шуна. Иштта Дауд марханаш, цхьана денахь марха кхобуш, вукху денахь марха дош сийлахь Ӏамал ю шуна. Иштта Ӏарафат денахь марха кхабар сийлахь Ӏамал ю шуна. АллахӀ Дела къинхетаме ву шуна. АллахӀ Дела шорта дала долуш ву шуна вайна. АллахӀ Дала вайна Шена Ӏибадат дан дукха меттигаш баьхна шуна дуьззина шар чохь. Вай кӀадо ян ца еза шуна, лераме бусалба нах. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, إن انقضى شهر رمضان, мархий бутт чекхбаларца, فإن عمل المؤمن لا ينقضي, бусалба стеган Ӏамал чекхйолуш яц шуна. حتى ينقضي قبل الموت, стаг валале хьалха. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين, боху шуна Дала вай Къуръан чохь. Хьайн Далла Ӏибадат деш хила, хьайн Далла муьтӀахь хила, валар хьайна тӀекхаччалц. Вай даллалц ду шуна Далла муьтӀахь хила дезаш. Цхьаволу саг ву шуна, мархий баттахь ша Далла муьтӀахь хилчхьана, шена кхачам бу моьттуш, кхетам бац шуна иза. Кхетам берг мила ву, хьекъал дерг мила ву? Ша валлалц АллахӀна муьтӀахь хила гӀерташ къахьоьгуш верг ву шуна. أيها المسلمون, хьалераме бусалба нах, قد شرع الله لكم في ختام هذا الشهر المبارك ثلاث عبادات. ХӀара мархий бутт чекхбаларца кхин кхо Ӏибадат ду шуна вайна хаа дезаш. Кхин кхо Ӏибадат ду шуна вай оха мархий баттах хӀоттаделла. ХӀара мархий бутт чекхбаларца кхо Ӏибадат ду вайна Дала тӀедиллина вай кхочушдан дезаш. Уггар хьалхарниг садакъатул-фитри, мархий сахь ду шуна вай даккха дезаш. ШолгӀаниг такбирул-Ӏийд, АллахӀ ваккхаво везаш ву шуна вай такбираташкахь совдовла дезаш ду шуна вай эхарехь. Мархий бутт чекхболчу буьйсанна Далла такбираш дан деза шуна вай. КхоалгӀаниг салатул-Ӏийд, Ӏийд ламаз хӀотто деза шуна вай. أيها المسلمون، Садакъатул-фитри, уггар хьалхарниг, хьалхара Ӏамал оцу кхаа Ӏамалх мархий сахь ю шуна. И мархий сахь даккхар, التي هي طهرة, цӀано ю шуна иза, للصائم, марха кхаьбна хилла волчу стагана цӀано ю иза, цуьнан марха цӀандеш массо а эшамах. وفريضة, цул совнах перз ду иза. Марха ца кхаьбнера аьлла стагана тӀера долуш дац шуна мархий сахь. Цхьацца бахьанашца висина волуш стаг хила иза, я Далла Ӏеса хиларца, Дала лардойла вай Далла Ӏеса хиларх. Иштта муьлххачу бахьаница марха бахьана долуш, АллахӀ Дала тӀедиллина ду шуна перз дина и мархий сахь даккхар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, перз ду шуна аьлла асхьабашка мархий сахь даккхар, على الصغير, жима валахь, والكبير, воккха валахь, الذكر والأنثى, зуда елахь, стаг валахь, الحر والعبد, лай валахь, маьрша валахь, лай валахь, маьрша валахь. وهي شكر الله, АллахӀна хастам бар ду шуна иза, على إتمام الصيام, и марханаш хаза ахь чекхдахийтарна Далла, АллахӀ Дала хьоьга и хаза мархий бутт чекхбаккхийтарна, цу тӀехь Далла ахь деш шукур ду хьуна иза. والقيام, Далла муьтӀахь хиларца, буьйсанна Ӏибадаташ дарца, хьо АллахӀа иштта чекхваккхарца оцу мархий бутт чохь, АллахӀна шукур дар ду иза, АллахӀна хастам бар ду иза. وإحسان إلى الفقراء, цул совнах гӀийла миска нах, уьш дагабахкар ду хьуна иза. ХӀунда аьлча марха кхабарца хийла вехаш волу стагана меца стаг дагавогӀу. Цундела оцу гӀийлачу мискачу нахана дакъа лацар ду шуна иза. حتى يشارك الأغنياء في فرحة العيد. Оцу Ӏийдангахь цаьрга дакъа лацийта, уьш декъа бахкийта гӀийла миска нах. وتجب على المسلم. И мархий сахь даккхар массо а бусалба стагана ваджиб ду шуна. على من يعولهم. Тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу мархий сахьах лаьцна пхи хӀума довза деза вайна. Уггар хьалха цуьнан хьукам довза деза вайна. Цуьнан хьукам ваджиб ду шуна. Мархий сахь ца даьккхинарг Далла Ӏеса хуьлуш ву шуна. ШолгӀаниг, и хьанна ду ваджиб, хьанна тӀехь ду иза? Массарна тӀехь ду шуна иза. Бусалба волуш волчу стагана, жима валахь а, воккха валахь а, тӀехь ду шуна иза. КхоалгӀа, цуьнан барам мел бу, доьалгӀа, маца доккхуш ду вай иза, пхоьалгӀа, хьанна луш ду вай иза. И пхи хӀума хаа деза шуна вай оцу мархий сахьах лаьцна. ХӀунда аьлча вай Ӏибадат ду и Дала вайна тӀедиллина долуш долу, ваджиб ду иза. Вай декхар ду и хаар. Хьалхарниг цуьнан хьукам дойзи вайна, и ваджиб хилар. ХӀунда аьлча пайхамар فرض رسول الله, Делан Элчано перз дина и бохуш хилча асхьабаш, тӀаккха ваджиб хуьлу иза, перз хуьлу иза. ШолгӀаниг, хьанна ду и ваджиб, и хии вайна. Жимий, воккху, мел волчу зудчунна, стагана массарна ваджиб ду иза. Амма кийрахь долуш долу бер, биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа кийрахь долуш долу беран тӀера и даккхар ваджиб дац, делахь суннат ду иза. Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, цо доккхуьйтуш хилла шуна. Доьзалхочу йолу зудчунна тӀера ши мархи сахь доккхуьйтуш хилла шуна. Цундела и хьанна тӀера доккху хии вайна, кхоалгӀаниг, вай оцу мархи сахь вайна хаа дезаш дерг микъдару, цуьнан барам хӀун бу? مقدارها صاع من قوت البلد. Хьо вехачу махкахь наха дукха дууш долчу рицкъанах сахь ду ахь дӀадала дезаш дерг. Сахь юкъанекъара волчу стага йиъ кан хӀума ю шуна. من تمر, хурманаш хила уьш, أو أرز, я дуга хила иза, أو بر أو شعير, масала, кӀа хила иза, я мукх хила иза. Иштта и мархи сахь даккхар хӀусамдена тӀехь ду шуна. ХӀусамдас ша нафакъа латтош мел волуш волчу стагана тӀера, доьзална тӀера мархи сахь даккха дезаш ву шуна. Нагахь санна хӀусамда а воцуш, шен доьзал кхобуш ерг нана елахь оцу хӀусамехь, оцу нанас даккха деза шуна. Нагахь санна хӀора стаг шен-шен доход йолуш, шен-шен аьтту болуш валахь, хӀораммо ша даккха деза шуна. Цул тӀаьхьа цуьнан барам ялта ду шуна иза. Ахча делчи тӀера долуш дац шуна иза. Ахча вай хӀунда луш ду тахана вай векалшка? Цара ши де хьалха, цхьа де хьалха, цунах вайна ялта а эцна, гӀийла мискачу нахана ялта дӀакхачор долуш, иштта дӀакховдош ду шуна вай ахча. Амма оцу гӀийлачу мискачу нахана ахча дӀадаларца кхачам беш бу шуна цхьаболу нах, бакъ дац шуна иза. Цхьана меттехь сецна дац шуна, пайхамаран хьадисехь а дац, я Къуръан аятехь а дац шуна. Мархи сахь ялтанца ду шуна. Цул тӀаьхьа и даккхар маца даккха долуш ду иза? Цхьа де хьалха, ши де хьалха даккха йиш йолуш ду шуна иза, дӀадала йиш йолуш ду шуна иза. Делахь вай, вай ма-аллара, вай векалшка кхин хьалхе дӀало вай, хӀунда церан аьтту хилийта, и миска нах болчу меттехь ялта эца, и ялта кечдан, и дӀадекъа церан аьтту балийта, цхьа минот хьалхе вай, вай векалшка дӀало и ялта эцалун болу мах. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون, и даккха цуьнан эхар чекхйолуш йолу хан ламаз дарца ю шуна, Ӏийд ламаз дарца. Амма бакъду, нагахь санна стаг висвелла, ца хууш, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа хии цунна, цхьамма дагадаийти цунна, мархи сахь даьккхина ма дац ахьа. Цо шена дагадеанчу хенахь сиха тӀера даккха деза иза. Ваджиб ду иза. Делахь, хаа а хууш, лаа а лууш, тӀаьхьатетта йиш йолуш дац иза Ӏийд ламазал. Ӏийд ламаз дале, дӀадалар ваджиб ду иза, дала мегаш йолу хан цхьа де, ши де хьалха. أيها المسلمون, лераме бусулба нах, и хьанна луш ду вай? ТӀаьххьара, пхоьалгӀа хӀума вайна хаа дезаш долу мархи сахь. ГӀийла мискачу нахана, таро йоцуш болчу нахана, баттана дуьхьал ца вогӀуш волу стаг, мила ву хьожуш, нагахь санна и тайпанаш бацахь, мелла а хьо вехачу махкахь нахала хала волуш волу стаг, и милла валахь, цуьнан яа ялахь, мала ялахь, ну хӀетте а кхин хьуна цхьа а карош вацахь, кхечу махкахь дӀадала хьан таро ялахь, кхечу махкахь дӀа а делла, неӀ йиллина ю цуьнан. Цундела, أيها المسلمون، في تطهير أبدانكم وإخراج هذه الصدقة فاجتهدوا. Къахьега деза вай. И Ӏибадаташ кхочушдан деза вай. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Лераме бусулба нах, хӀара мархий бутт чекхбаларца кхо Ӏибадат тӀедоьжна вайна, элира вай. Хьалхара Ӏибадат мархий сахь ду, элира вай. ШолгӀа вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, элира вай? Такбир. Такбирул Ӏийд. Такбирул Ӏийд хьукам довза деза вайна. تكبير العيد ومن الأمور التي تشرع عند نهاية الشهر التكبير. АллахӀ воккхаво веза шуна вай. عند إكمال العدة, вай денош дузарца, من غروب الشمس, тӀаьххьара малх дӀабуьзчул тӀаьхьа, ليلة العيد, Ӏийд дечу буьйсанна дуьйна, إلى صلاة العيد, Ӏийд дечу, Ӏийд ламазан имам хьаваллалц. فصفة التكبير. Уггар хьалха оцу Ӏийданах лаьцна хӀума хаа деза вайна. Маца хӀума хаа деза вайна, вайна мел лахара диъ хӀума хаа деза вайна. Хьалхарниг, маца дӀадоладо вай и такбир? ШолгӀаниг, муха ю цуьнан кеп, муха ван веза и АллахӀ Дела воккха? КхоалгӀаниг, мичахь до вай и такбир? ДоьалгӀаниг, саца маца до вай иза? Уггар хьалха вай ма-аллара, дӀадоладалар кеп, дӀадоладалар хан, малх дӀабузарца. Суьйранна дуьйна, чохь, арахь хьо лелаш, воьдуш, вогӀуш, шолгӀаниг цуьнан кеп муха ю? الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Кхачам бу цуьнан. الله أكبر، الله أكبر, шозза. Юха لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ويسن جهر الرجال به في المساجد والأسواق والبيوت. Мохь тоьхна, хезаш, кхечарна хезаш, хӀораммо шен-шен алар суннат ду шуна иза. حتى يتذكر الناسي, висвеллачун дага а доуьйтуш. ويتعلم الجاهل, хууш воцчун хаа а хоуьйтуш цуьнан куц-кеп, وإعلانا, хаам беш, кхайкхам беш ву хьо, بتعظيم الله, АллахӀ Дела воккха ву боху ахь, АллахӀал хьалха сан цхьа а хӀума дац боху ахь, АллахӀ ву суна уггар хьалха верг, АллахӀ воккха ву боху ахь. وشكره, ас сайн Далла шукур до боху ахь. والنساء يكبرن سرا, амма зударша шайлахь, шайлахь, шайна хезаш эр ду цара. Дала Къуръан чохь боху, цуьнан далил хӀун ду вай, и такбир вай дан дезаш хилар? ولتكملوا العدة. Аша мархий бутт буза, денош дузийта. ولتكبروا الله. И денош дузарца АллахӀ Дела воккха велушний. على ما هداكم. АллахӀ Дала шайна бина болуш болчу дикачу балхана Далла шукур делушний. ولعلكم تشكرون. Шу хилар дуьхьа Далла хастаме долуш дика лайш хир ма ду шу. Оцу Дала дукха хаза чекх ма дехи шу оцу мархий баттах. Цхьа а Ӏаьссал шайгара йоша а ца юш, АллахӀана муьтӀахь долуш, АллахӀана хастам беш, АллахӀан дуьхьа марха а кхобуш, АллахӀана ламаз а хӀоттош, АллахӀе гечдар доьхуш, АллахӀана делха а доьлхуш. И хӀума хьан-хьанне далуш ма дац, АллахӀа шех къинхетам бина воцчунна. Цундела Далла шукур деш ву хьо, Далла хастам беш ву хьо. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون, тӀаьххьара вайна хаа дезаш дерг صلاة العيد. КхоалгӀа Ӏамал вай кхочуш езаш Ӏийд ламаз ду шуна. وهي من تمام ذكر الله عز وجل. Оцу и Дела вай хьахавар, и Дела вайна дагавар гуттар а чӀогӀа дузур ду шуна. ТӀе мухӀар таӀадар ду шуна иза. Оцу батта чохь а дина долуш долчу Ӏибадатан тӀаьххьара тӀе мухӀар таӀадар ду шуна Ӏийд ламаз дар. Муха Ӏийр ву тӀаккха тахана берриг мархий бутт кхаьбна? И кхо Ӏибадат, тӀаьххьара дисина долу кхо Ӏибадат юкъара стаг муха вер ву? Хьалхарниг صدقة الفطر, шолгӀаниг تكبير العيد, кхоалгӀаниг صلاة العيد, Ӏийд ламаз. أيها المسلمون, уггар хьалха оцу Ӏийд ламазан хьукам довза деза вайн. ШолгӀа цуьнан куц-кеп довза деза вайн. КхоалгӀа мичахь дан деза вай иза? ДоьалгӀа оцу денан адабаш довза деза вайн. Уггар хьалха цуьнан хьукам, дукхахболчу Ӏеламнаха важиб ду аьлла шуна иза. Важиб. ШолгӀа цуьнан куц-кеп муха ю? Цуьнан куц-кеп Ӏуьйра ламаз санна, хӀинца вай деш долу рузба ламаз санна, ши ракаӀат ду шуна иза. Цунна хьалха азан дац шуна, цунна икъамат дац шуна. Имам хьаваллалц и такбир дар бен, цига дӀабаханчара цхьа минот хьалхе дӀаваханарг и волехь ду шуна. Цигахь такбираш деш Ӏийр ду, юха могӀа нисбина дӀадоьхкур ду ламаз. Рузба ламаз санна, Ӏуьйра ламаз санна, чӀогӀа а доьшуш, ши ракаӀат ламаз ду иза, амма имамо дӀа ма дихкинехь, ша Фатихьа деша волавалале, ворхӀаза такбир доккху цо. ШолгӀа Фатихьа деша волавалале, пхеза такбир доккху цо. Такбир. И пхи хӀума, и ши хӀума ду-кх цигахь башхо. Ӏуьйра ламазний, рузбан ламазний юккъехь йолуш йолу башхо, Ӏийд ламазний юккъехь йолуш йолу башхо. Фатихьа дешале хьалха ворхӀаза такбир хьалхарчу Фатихьа тӀехь, шолгӀа Фатихьа тӀехь, Фатихьа дешале пхи такбир. И башхо ю шуна. Цул тӀаьхьа макануху, и деш йолу меттиг вайна ма хаъара, яьшшачу меттехь деш хилла шуна пайхамар юьрта йисте гӀой. Юьрта йистехь, оццул сийлахь долуш долу шен маьждиг, шен маьждиг чохь цхьа ламаз дича, 1000 ламаз ял хуьлуш маьждиг ду шуна пайхамар маьждиг. Масджидун Набави. Пайхамар маьждиг ду шуна иза. Цхьа ламаз, перз ламаз ахь цу чохь дича, 1000 ламаз дича санна кхечу маьждигаш чохь. Ял хуьлуш долчу маьждиг чохь ца деш, ара а ваьлла, юьрта йистехь, берриг охӀланаш шайн доьзалш, зударий, воккханиг, жиманиг, ницкъ мел кхочуш верг, дӀаван таро йолуш мел верг, ламазан мегаш йоцург тӀехь, дӀа а кхайкхий, Элчано цу дийнахь царна хьехар а деш, хутба а деш, иштта дина шуна. Цундела яьссачу меттехь, арахь, тарлуш далахь. Нагахь тарлуш дацахь, меттиг яцахь, догӀу далахь, тӀаккха маьждиг чохь ца дича ца долу шуна иза. ХӀунда маьждиг чохь хӀоттийна хӀотто дезаш ду иза, вайна тӀедиллина Ӏибадат ду иза, шаӀира ю иза, обряд ислам, бусалба дин цхьа обряд ю иза, цхьа билгало ю иза. Меттиг хи ю вайн тӀаьххьара адаб ал-йовм. Оцу Ӏийд дена адабаш, гӀиллакхаш ду шуна. Ӏийд денахь стаг мархи Ӏийдане вахале, марха долуш хила ца веза шуна. Ша мархи Ӏийдане вахале, бусалба стаг хурма кхаьллина вахча гӀолехь ду шуна. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ кхалле а, кхоллучу хенахь витр кхоллуш хилла цо нечётный, хурма кхоллий воьдуш хилла шуна Ӏийд ламазе гӀурбан. АстагӀфируллахӀ. Мархи Ӏийдан. Амма гӀурбан Ӏийдане воьдуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма кхоллуш ца хилла шуна, шен гӀурбанах хьалха кхача, цунах кхетархьама. Цундела мархи Ӏийданехь марха хила йиш яц шуна. Цу дийнахь марха доций хоуьйтуш, цу дийнахь марха кхабар вайна хьарам дуй хоуьйтуш, кхоллуш ю шуна и хурма. И хьалхарниг ду шуна, шолгӀаниг шена тӀедоьгӀна, шена уггар хазахеташ долу духар, тӀедоьгӀна хаза хьожа йогӀу хӀума. Вахар-вар, кӀеда-мерза, дуьхьалкхетта волчу вешега салам, маршалла, марха къобалдар. ТакъаббалаллахӀ, такъаббалаллахӀу минна ва минкум. АллахӀ Дала вай дика Ӏамалш къобалйойла, марханаш къобал хилийла, аьлла вовшийн деладелла, декхаделла, и де дӀадахьар. Иза оцу дийнан адабаш ду шуна. Элчано аьлла аьлла деана ду шуна хьадисехь: «Аннал малаика», маликаш дӀахӀуьтту боху, «такъифу Ӏала турукъат фи йовмил Ӏийд». Ӏийд дечу денахь муъмин нахе, бусалба нахе хьоьжуш, бӀаьрг бетташ, Ӏуьйре тӀееача, шайн хӀусамашкара арабуьйлуш, шайн охӀланаш царний Ӏийде дӀабоьлхуш, маликаш дӀахӀиттий урамашкахь цаьрга бӀаьрг бетташ Ӏа боху, даккхий дуьйш и маликаш, хазахеташ. АллахӀна хастам беш, хазахеташ, саламаш луш. Цундела, насъалуллахӀ, оцу АллахӀ Деле доьху вай, ан ятакъаббал минна ссиям вал къиям. Оцу АллахӀ Дала вай кхаьбна хила долуш долу марханаш къобалдойла вай. Оцу АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу таравихьаш Дала къобалдойла вай. Ва ан яхтима лана шахӀра Рамадан би гӀуфранихӀ. АллахӀ Дала боккъала шен массо а къиношна гечдина арабевллачу лайшах дойла вай хӀокху батта чуьра. Ва ан яжӀална фихӀи мин Ӏутакъаихи минан нар. АллахӀ Дала жоьжахатех хьалха битина болуш болчу лайшах дойла вай хӀокху батта чохь. ӀибадаллахӀ, лераме бусалба нах, саллу ва саллиму Ӏала расулиллахӀ. Вай Делан элчанна салават дилла деза шуна вай. Дала Къуръан чохь тӀедиллина ду шуна вайна иза: «Инна ЛлахӀа ва малаикатахӀу юсаллуна Ӏалан наби, я айюхӀаллазина аману саллу Ӏалайхи ва саллиму таслима», аьлла вайга омра дина шуна. АллахӀумма салли ва саллим Ӏала Ӏабдика ва расулика Мухьаммад. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا الله. اللهم آمنا في هذه البلد يا الله، واحفظ أولادنا من الفتن والشر يا الله. اللهم وفقنا لطاعتك وعبادتك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.